Guiné-Bissau haruka karta ba governu Timor-Leste no afirma katak la rekoñese Timor-Leste nia prezidénsia provizóriu CPLP nian. Ba média sira iha Jenebra, Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Bendito Freitas, informa katak Guiné-Bissau la'ós la simu de'it apoia misaun ba pás husi Timor-Leste, maibé la simu mós Timor-Leste nia prezidénsia provizóriu CPLP ne'ebé aprova iha enkontru estraordináriu ne'ebé hala'o iha fulan Dezembru tinan kotuk. Ministru Bendito Freitas afirma governu Guiné-Bissau liuhusi Ministru Negósiu Estranjeiru, Kooperasaun Internasionál no Komunidade haruka karta ida ba nia, iha karta refere governu Guiné-Bissau deklara la rekoñese no nein rekoñese Timor-Leste nia prezidénsia provizóriu CPLP nian, maske desizaun ne'e aprova husi xefe Estadu no xefe governu nasaun CPLP nian. Ita mós simu komunikasaun husi Ministru dos Negócios Estrangeiros e Cooperação Internacional e Comunidades Guiné-Bissau nian ne'ebé ke responde mai ha'u-nia karta haruka ba nia diretamente, dehan katak tanba situasaun ajenda interna nasionál nian, sira la disponivel atu hasoru delegasaun Timor-Leste. Ida-ne'e maka atu hato'o ba komunidade sira ka públiku sira atu hatene katak la'ós katak misaun ne'e parsialmente suspende husi ita Timor-Leste, desizaun husi ita-nia prezidente, ita-nia primeiru-ministru, maibé mós parte husi Guiné-Bissau la prontu atu simu misaun altu nivel ne'e liuhusi karta Ministru Negósius Estranjeirus, Kooperasaun Internasionál no Komunidades Guiné nian maka hato'o mai karta ida mai ha'u deklara katak iha kestaun rua. Ida, sira iha ajenda ne'ebé ke preokupadu tebetebes, la iha tempu atu hasoru misaun bons ofícios. Segundu, Guiné-Bissau la rekoñese e nunca reconhecerá Timor-Leste nia prezidénsia pro tempore. Ida-ne'e husi karta ne'ebé, tanba ida-ne'e maka kestaun ne'e mosu ne'e iha ne'e. Entaun, ami asuntu ne'e hato'o ona ba ita-nia prezidente, ita-nia xefe Estadu, ita fokus ona ba organizasaun pro tempo, atividades, ajenda, kalendáriu CPLP nian ne'ebé ke tenke kumpre to'o remata. No entantu, ohin iha ne'e, iha Jenebra, iha ne'e, reuniaun ida-ne'e, ha'u mós hasoru ho Ministru Negósius Estranjeirus Angola nian, Embaixadór Tete António, ami rua ko'alia hela asuntu ne'e. Ne'ebé ko'alia hela atu haree katak posibilidade kuandu iha tomada de posse prezidente foun Portugal nian, António José Seguro, nia tomada de posse, karik Ministru Negósius Estranjeirus sira maka iha ne'ebá hotu, entaun ami aproveita atu bele organiza kedan reuniaun koordenasaun ida iha sede CPLP iha Lisboa, atu hamutuk fó hanoin kona-ba situasaun ne'e. Ne'ebé situasaun ba kansela husi ita-nia parte ou suspende, i husi parte Guiné-Bissau mós deklara katak sira la prontu atu simu misaun altu nivel husi Timor-Leste. Ne'ebé situasaun ne'e hanesan ne'e. Maski nune'e, governante ne'e afirma Timor-Leste no Guiné-Bissau nafatin iha relasaun di'ak hanesan nasaun amigu iha CPLP. Sé mak dehan katak relasaun Timor-Leste ho Guiné-Bissau la di'ak ne'e, ne'e la loos. Ita iha relasaun irmandade, relasaun kultura, ita iha relasaun fraterna ho país Guiné-Bissau, ho povu Guiné-Bissau. Agora, ita tulun sira, liuliu rejime, atu bele muda, atu bele lori fila fali ba orden, Estadu de Direitu, respeitu ba direitus umanus, instituisaun sira funsiona di'ak. Ida-ne'e relasaun Timor-Leste ho Guiné-Bissau muito fraterno e sólido. Fó hanoin fali katak Guiné-Bissau la simu apoiu misaun ba pás husi Timor-Leste nian, tanba la konkorda ho deklarasaun Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé hateten katak Guiné-Bissau la'ós ona Estadu frájil de'it, maibé Estadu falladu. No Primeiru-Ministru mós husu ona deskulpa ba governu no povu Guiné-Bissau ligadu ho xefe governu nia deklarasaun ne'ebé sai polémika iha Guiné-Bissau. Agostinho da Costa, GMN.